Geupeugah lé Rasulullah, "Soe nyang ucapkan, 'La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir, khairum minad dunya wa ma fiha,'" lebih baik dari dunia dan isi dunia. Neuteurimong lé Allah nyang taucapkan zikir nyan. Ikhlas teuh, balasan jih lebih baik dari dunia dan isi dunia. Arti jih, pahala nyan han mungken neubalah hinoe donya. Payah u akhirat, hana teumpat hinoe donya, karena lebih baik dari dunia dan isi dunia balasan singoh di akhirat. Nyang hana teuoh gambarkan. Balasan untayan zikir nyang hana trok watée siminét, neubalah lé Allah singoh uroe akhirat leubeh gét dari donya dan asoe do. Aneh memang. Tapi hanjeuet keu aneh watée trok uroe akhirat, karena taudeb ideh sabe-sabe untuk seulama jih. Dan jih syurga, kehidupan beda dengan dunia. Ungkapan nyan pajan takheun? Watée na taudeb, ya. Rupa jih, siteungoh meunit sangat berharga, karena hana mungken tacapai nikmat nyang leubeh baik dari dunia dan isi dunia meunyoe hana watée siteungoh minét nyan. Tanyoe nyang ka maté, na lom watée? Beurati deb na hareuga siteungoh meunit. Meunyoe taböh siteungoh meunit kosong dari zikir, beurati nyang kita buang adalah lebih baik dari dunia dan isi dunia. Na meurasa? Nyan keuh inan wajar neupeugah lé Rasulullah, singoh peunghuni syurga, asoe-asoe syurga ka jeuet keu peunghuni syurga. Watée geuingat watée nyang kosong teuböh dari zikir, geuseusali. Rab mandum asoe syurga meunyeusal. Di ateueh teuböh modal besar ideh lam donya, yaitu watée kosong tanpa zikir. Ureuëng nyang beusyukur geupakée bak nyang neuyue lé Allah, yaitu untuk menghasilkan pahala akhé. Tanyoe kira-kira lam siuroe padub minét taböh watée kosong hana sapeue pih? Tanda tanyoe hana tahargai waktu. Nikmat watée nyoe han tatuoh nikmati. Watée han tatuoh nikmati hana tahargai. Watée hana tahargai, teubiarkan teuböh. Inoe siuroe jihitong, deb na taböh watée. Watée tabeudôh éh phon, peue taucab? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Na roh takheun ata nyan? Pakon hana roh? Nyoe keumeunong. Mat tapeugah, "Peue lôn mantong hana kheun." Heh, ureuëng laén ka hana cit. Peue alasan hana takheun? Peue alasan tuwoe? Hana taanggab peunteng, ya? Uroe nyoe teungoh tapeunteng ata nyang hana peunteng dum, nyang peunteng talupakan. Ka meusapat sabe roh-roh teuh. Hai, lôn boh, tanyoe pih lagée nyan, abu pih lagée nyan, imai pih lagée nyan. Hai, meunyoe ka amai meunan, abu meunan, aneuk lagée nyan julom. Hai, ureuëng rumoh jih pih lagée nyan. Ureuëng gampông jih pih lagée nyan. Keuneuk leubuet keu alasan, peue lôn mantong. Ureuëng jih ka lagée nyan cit. Watée taeu ureuëng jih ka tamong nuraka, tamong lôn sidroe teuk, bèk keunoe hana. Meulau uroe tarek pih taeu, na reului, lheueh sidroe ureuëng, teutap sidroe tapeumeukleh dan tareului. Hana tameu-eu kan? Han ikut-ikutan. Tapi meunyoe bak untuk tamong syeuruga, harôh taikut-ikutan. Ladôm taeu ureuëng hana tamong, ureuëng laloe. Nyan watée taduek meunan. Kira-kira éh unoe ka udeb ka u likot. Dek na umu nyang ka teuböh. Nyoe kheueh nyang akan tatangisi watée lheueh maté teuh. Uroe nyoe han tanggong, mantong laén taneuk beuh. Beugitu abéh umu nyoe, barô deuh niet amai, barô meunyeusal. Meunyoe tamanfaatkan mantong na keuseumpatan, ka keuh talakée meuáh bak Allah ata ka teuböh awai. Nyoe han tabôh lé, rayeuk that pangkai udeb nyoe rupa jih. Usia yang berarti dan berharga. Di saat geutanyoe timoh seumangat dan keusadaran untuk tapeurgunakan untuk ibadat.